Barreta alas 12. Pansendong para Barreta. Berkenes Martres. Barreta alas 12. Sa headlines, ka mga Barreta. Ang mga headlines sa tutsa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Alkalde kan Banwaning na Pamplona nagasuguna sa mga otoridad na imbestigaran ang pambabadilgadan sa sayang sekretaryo na si Boy Nazul. Ang SK Federation sa Siyudad ng Naga ay nakakairo ninuliman sa pandemya alaga nagpapadago sa sindang scholarship program. Bagyong Dante nagkukusog pa alagad dakulaman ang posibilidad na day man magtama sa Kabikulan taniyaon lang duman sa may subangan kan Mindanao. Pinakamainit na panahon na matian duman sa Metro Manila, Kasudma. Magkakaigwaning paglangkaw sa presyo ng mga produkto ng petrolyo sa Inutnaldao, Kambulan ni Hunyo. Presidente Duterte nagtiniripon ang mga empleyado kan Malacanang asin nagparangaji. Panahon na daan na magparangaji na para tapuson na ang pandemya sa Pilipinas. Sa lado international, dua ang kumpirmadong gadan, gulpian irido sa pambabadil na nangyari duman sa Florida, USA. Pirang ribong mga namamanuang kang Brazil ang naggibo na ng kilos protesta sa pagkadismaya sa kaluyan sa COVID-19 kan sendang gobyerno. Sikat na parakantang si BJ Thomas, binawian na nina buhay. Yan ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Ngunyan sa detalyes ng mga bareta sa lado lokal. Nangapuda na si Alkalde Franco kan Banwaan na Pamplona sa mga otoridad. Naigutan ang investigasyon sa pagkakabadil gadan sa sayang sekretaryo na si Boy Nazul na binadil Kasudma. Inigwa ning apat na tama ning bala, igwa sa payo, igwa man sa lawas, mantang inipalaugon sa indang harong. Ali pa lang siya sa quarantine o nakipagilingan pa lang kay Alkalde Franco kan Pamplona. Alagad sa pagbalik niya, pinagtambangan siya ng mga nakamotor o nakalunod sa sarong motorsiklo, mantang inipalaugon na sa natad kan sindang harong. Sigun man sa mga investigador, masinamaraman na motibo. Alagad iyan sa indang pinag-imbestigaran, tamay masubot ini yung aram na kaiwal, asin ribo nga niyang pamilya kanita may inining karibukan, may ining kaiwal, kung kaya pinag-aaram pa ang perisir motibo kang kagadanan kan sekretaryo kang Banwaan ni Pamplona. Mientras tanto, ang SK Federation sa Siyudad ng Naga, mas nga ni day man nakakairo ninhuliman sa pandemya, alagad siniguro maninda na magpapadagos ang sindang pagtato ng scholarship sa nagkakapira mga beneficiaryo sa Naga.
Iguanin nasa 120 na estudyante ang tinatawanan ni daning 2,000 pesos kada bulan o kada semester, mantang iguman 15 scholar ang pinagtatawanan ng 10,000 ang kada semester. Alaga ng ibang aktibidad ay namuna nagiro ni Nuliman sa mga protokol daraman kan pandemya. Sa kamugtakan man kang panahon, nagkusog pa ang bagyong Dante asin naging tropical storm na ini. Ni ultimong nailing ang bagyong Dante sa distansyang 650 kilometers sa subangan kan Davao City. Darakan bagyo ang kusog na 65, abot man sa 80 kilometers per hour. Nagiro ang bagyong Dante na north-northwest o pa sulnupan, norting sulnupan sa rikas na 15 kilometers per hora. Sa presente mayong ikinaag na tropical storm signal ang pag-asa, tarayo pa man ang bagyong Dante. Kung di man mahiroan na ibaning direksyon, harayo man na makadamay ang kabikulan sa nasabi ng bagyong Dante. Para sa lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Sarong tulag na presyonero sa Tinangis Penal Farm, nagdapat siya ni nagkakapirang aldaw. Alagad na pundo ang sa ayang pagpasiram-siram pagbarabakasyon sa luwas kan kulungan, kan siya ang mataymingan kan mga otoridad kan Tigaon Municipal Police Station dama sa may parte kan na 5 barangay may anaw Tigaon Camarinesor mga bana alas 8:15 ning pagkaga kaso sudma diyan sa may parte kan Lilin Street Barangay Poblasyon Tigaon Camarinesor ang nasambit ng dulag na prisoner pinagbistong si Alan Salvador Ibuendia 20 anyos soltero kan taga Duman sa Zona 5 kan barangay may anaw Tigaon Camarinesor na kung saan ang nasambit ng persona ang nakadulag sa iyang pagkakapreso duman sa Tinangis mga bana alas 6:30 ning pagkahapon kang nakaaging aldaw sa kasong na kung saan nakulong siya sa kasong abduction na kung saan ang nasambit ng persona ang nagtitira na kuta sa jail kan Tinangis Penal Farm. Alaga nagkakapir ini ang makatiming na makadulag ini ang tulos na kuminatupas sa gulping tanom na parte kan sinambit ng lugar. Alaga dahil siya man giraray nakadulag matapos na siya ang madakop kan mga personay kan Tinangis Penal Farm katabang ang Tigaon Municipal Police Station sinta siya. Ngunyan ang balik kulungan na asin na talagang maana siya posibleng makaluwas o magpadagos ang sa iyang pagbabakasyon sa luwas kan sinambit ng jail. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, Iniman Sil de la Cruz, gusto ko okay ka. Oras yun yan na 12 minutos makagyang alas 12 ang oras sa tudyan kang Cabral Bicolandia Supermart DMSQ sirmang kang orinal na Master Square. Nag-recording 41 degrees Celsius asin man 45 degrees Celsius ang Metro Manila kasulma. Iyon sigun man sa pag-asa na ang pinakalangkaw na heat index sa Metro Manila kasulma nag-abot sa 45 degrees Celsius. Sa Naiya, sa siyudad Kampasay, mantang igumaning 43 degrees ang nai-record sa Science Garden Monitoring Station sa Quezon City. Asinman 41 degrees Celsius man sa Port Area, Manila. Pinagkonsidera kang pag-asa na ang heat index sa tanga kang 41 degrees sa gunmang 54 degrees bilang delikado ng magdadaraning heat cramps asinman pagkakapo. Nai-record ang pinakamainit sa Apari, Cagayan ng 45 degrees Celsius. Balita alas 12. Magkakiguaning paglangkaw sa presyo ng mga produktong petrolyo sa inutnal daw kan Hunyo. Nasa 30 sa gunman 40 sentimos kada litro ang ilalangkaw sa diesel, asin 20 sa gunman 30 sentimos sa kada litro man kan kerosene. Dagdag man na 55 abot man 65 pesos sa o centavos sa kada litro man kang gasolina sa mga naging dahilan ang pagbabalik kan ekonomiya kang Amerika kaya naglangkaw ang demand kang petrolyo. Balita alas 12. Para sa panukal, nasa linya si Carlo Baldosa. Nakaresibi na ng isang gatos sa piglet ang lokal na gobyerno kan Sangay Camarines Sur direktamente hali sa Department of Agriculture bilang insentibo sa pagiging African Swine Fever Free kan munisipyo. Ina napag-araman mismo kan OKFM Naga sa Ringan TV and TV5 sa opisina kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO Sangay. Nag-abot ka na talikod na simana ang mga orig gikan sa Central Office kan sabi ng opisina. Maramduman na huli subot sa pagiging pasok pinahigop na pagbantay sa mga interest as an exit point kan banwaan
asin sa paglatag naman kan ASF checkpoint, kaya magpasanggang ngunyan. Puon pa ka na talaga sa taon, mayo po na registrong kaso kan ASF sa nasabi ng munisipalidad. Maramduman man, saan mga kapagtaraid na banuan ka ini, ang nagkaiguan ng ASF, aram sa nakan banuan kan kampo, tigaw na siyang gawa. Tinawan man kan LGU ang mga tama na orig, ang mga person gubantay 24 oras sa mga nakalatag na checkpoint. Dagdag na impormasyon sa lado lokal. Para sa 97.5 OK FM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Balita alas 12. Padayo sa iba pang bareta sa lado nasyonal, pinagkonfirmar kan Malacanang na mismong si Presidente Rodrigo Duterte ang nagsugo na mag-tripon ang mga miyembros kan Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP laban ngunya na aldaw Mayo 31. Kasunod ini kang tensyon sa tanga ninda PDP laban President Senator Manny Pacquiao as Vice Chairman na si Energy Secretary Alfonso Cusi. Kana kaging Webes kana pinagsabihan ni Pacquiao ang mga miyembros kana PDP laban na day magdalo sa pinapud na council meeting ni Cusi dahil kay puan may approval kang party chairman as in president ang pagtitipon. Dahil managluwas ning payag si Cusi alagad sigun sa palasyo, pinagsugo ni Duterte ang Energy Secretary na si Cusi na magpaapunin meeting. Sigun man ki PDP laban National Executive Director Ron Munsayak, mayong naresibi na formal communication gikan kay Duterte ang mga miyembros kan partido kaya day sinda nagtutubod sa payag ni Roque. Pinagagad man kan meeting si Pacquiao o nagagad man ng meeting si Pacquiao kay Duterte para mapag-ulayan ang mga agenda para sa litimong council meeting. Sigon Kimon Sayak, mangyayari lang ang National Council meeting kang PDP laban sa rombulan bago ang filing kang Certificate of Candidacies sa Oktubre o depende sa gusto ni Presidente Duterte. Balita alas 12. Sa iba pang bareta lokal, nasa linya si Ernie Marfil. Maplantyar ning rate of kalikasan ang grupo ni Nunoy Andaya napit sa sinasabing illegal quarries na nangyari sa Banuan at San Fernando, Camarines Sur. Kung yun pagkaaga sa ginibong regular desisyon na sinagaparisir ang dating kongresista kan Primer Distrito kan probinsya ni Camarines Sur, napit man sa pag-question sa mga aktibidad ng kalaban niya sa politika, pinahayag na mas makapangyarihan ang rate of kalikasan na talaga naman pupugulon kan court ang sinambit ng man ang pagbalga sa mga batas nag-exister o rugnas sa probinsya ni Camarines Sur. Or medyo kan na bagay na nisikon ki Donoy Andaya, nagpaluwas naman sa ubos kasi ng CDO o Cease and Desist Order and DNR napit sa pagpapundukan sinambit ng illegal quarrying na nai-report sa Banuan ni San Fernando. Alagan manunutaran man subot na igwang pagkiraring mga quarrying activities na para dito sagot sa mga oras na kung kaya ang gigibuhon ninda sa big display kaya ni na exhibit ng mga video camera sa munisipyo sa SB session nyo na pag-aga ang rate of kalikasan ang sure na mapapundo ng ng inyong mga aktibidad sa Banuan in San Fernando, Camarines Sur. Sigun sa iya, may mga aerial survey ang sinabit ng grupo niya asin na ayun na mga aerial survey na nangyari matapos na mag-order na ng CDO ang DNR. Alagad na din masubot ng sulit ang paragos pa man ang sinabit ng mga aktibidad alagad sa rate of kalikasan na sendang ipaplantier sa Korte Pigisirto ni Andaya na mapuputol na sinabit ng aktibidad na sa San Fernando. Yan ang report ako sa inyo, Marvin. Gusto ko, okay ka. Balita alas 12. Bareta pa sa lado nasyonal, pinanginutan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpapangaji para man sa pagrahay kang nasyon laban sa COVID-19. Sa mensay sa Interfaith Prayer Meeting na pinag-organize kan Office of the Presidential Advisor for Religious Affairs o inapo na OPARA asin pirapang religious groups nangapudan ang presidente sa mga Filipino na magpangaji, makanod magparangaji para man marahay na ang kailangan kang Pilipinas. Nangapudan ini sa Diyos na parahiyo na ang Pilipinas laban sa COVID-19. Pinagpapangaji man kay ang mga medical frontliners asin mga essential workers na nagtatabang-tabang laban sa pandemya. Balita alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, ang palasyo nagsasabi na ang NCR Plus o ang Metro Manila sin pagtaraid man na syudad
pwedeng makigwan ng pagbabago sa quarantine status na initutugakan pag-abot na kan bulan ni na June. Sigon sa Palasyo Malacañang, base man sa inapod na 2-week attack rates, daily attack rates, Siraman Hospital care utilization rate, na kapag nagdidikit na mga kaso, kadakulan ng rarahay, dikit na ang mga binabarawian ng buhay, dikit na nagkakaurlakitan, papatugakan na nila ang Metro Manila asin papagyaano na ang transaksyon duman sa good na magkusog na ang ekonomiya. Yan mangyayari sa bulan ni na Hunyo. Balita alas 12. Ang Department of Health nagsabi na day pa may babali sa pagbarakunahan ang mga hubines na nag-edad 12 sa gudmang 15 anyos o mga teenagers. Tamalat pa sila na magdakul pa ang supply kan na bakuna sa Pilipinas ta ang pinakauring babarakunahan iyon mga teenager ta ini makukusog ang mga baga. Pinagpa-prioritize muna sigon man ki Secretary Duque kan Department of Health, pinagpa-prioritize muna ang mga high risk na iyo ang health workers, mga senior citizens, as in mga persons with comorbidities. Alagad mga obinis pinapauri na muna takulang pang-supply. Alagad kung tutudukan man ang mga teenager na gida 12 sa gudman 15 anyos. Balita alas 12. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as ini-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, Kalimakaan, mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay, yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon, gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels.
preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Balita alas 12. 25 minutos makagang alas 12 na pagauto, bareta sa lado international, ikinasal na si United Kingdom o British Prime Minister Boris Johnson sa sayang fiancé na si Carrie Simons. Kinasal sa Westminster Cathedral, naging simple as sinikreto ang nasabi ng pagpapakasal. Maging ang mga bisita last minute na pinaimbitaran sa Roman Catholic Cathedral sa Central London. Ang 56 anyos na si Johnson, asiman 33 anyos na si Simons, nag-iba na sa Downing Street, magpuna magtukaw si Johnson kang 2019. Duwaan na kumpirmadong ganan sa insidente ng pambabaril sa loob ng sarong billiard club sa Hialeah, Florida, USA. Base man sa report ni Miami-Dade Police Director Alfredo Ramirez III, sarong puting Nissan Pathfinder ang nahiling arani sa lugar bandang Matanga. Tulong armadong kalalakian ang nagluwas na nasabi ng auto asin nagparapaputo ng baril sa laog kang bilyaran. Sigon sa report, may concert o pagtiripon sa nasabi ng lugar kan mangyari ang pambabaril. Afuera sa duwang nagadan, 20 pa ang may mga tama ng bala asin lasa hospital. Pirang ribong mga namamanuan kang Brazil ang nagibon ng kilos protesta para man ipaabot ang sindang pagdismaya kay President Jair Bolsonaro ninuliman sa pagkaput kaini sa COVID-19 crisis. Ini na ang pinagakonsiderang pinakadahulang kilos protesta magpuon ang pandemic. Ginibo ang magkakasuruay na kilos protesta sa iba-ibang parte kan nasyon kang Brazil aron kang Sao Paulo, Rio de Janeiro, asimang Brasilia. Pira sa mga pangapunay nda iyang pagpapatalsik sa sindang presidente asin an mas madaling maabot ang COVID-19 na vaccine. Balita alas 12. Gadan ang Ukraine ambassador to Thailand si Andriy Besta matapos na atakihon sa puso. Sigon sa Kola Lipi Police Station, nakabakasyon ang 45 years old na si Besta kay banan ang aki kaini sa Bunga Resort kang ini atakyong sa puso. May nailing ang mga kapupulisan na nagkaigwaning foul play sa pagkaganan ni Ambassador Besta. Istorya man kang 17 anyos na aki kaini na si Ostap Besta, nasa loob ng kwarto an ama kaini kan magpunang magsuka si mawaran ni na malay. Dinara pa ini sa hospital, alagad day na nagapan. Pinag-assign si Besta bilang Ukraine Ambassador to Thailand kan 2015 asin nag-abot sa nasyon kang 2016. Balita alas 12. Binawian na ni nabuhay ang singer na si BJ Thomas sa edad na 78. Sigon sa sayang publicist, day na ini nakayanan ang komplikasyon kan sayang lung cancer asin nagadan na patulan ng hinangos sa sayang harong sa Arlington, Texas. Nabisto si Thomas sa cover kang kantang I'm So Lonesome I Could Cry ni Hank Williams. Sa nasabing cover kay ni naman tinir ang tracing semana sa Billboard Hot 100 kang 1966. Nagsikat man siya sa pagkanta kang Raindrops Keep Falling On My Head na inot man na kinanta ni Burt Bacharach kasi man ni Hal David kung saan ginamit ini sa pelikulang Butch Cassidy and the Sundance Kid na pinagbidahan ni Paul Newman na si man Catherine Ross. Nalulungman ini sa illegal na droga kaya pinagtakwil siya sa pagiging born-again Christians ka 1976.
kan marsuman pinanunsyar kan Oklahoma native na ini igwang stage 4 cancer. Bareta alas 12. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon na Bareta alas 12. Nakibanan sa lado lokal sinda Ernie Marfil, Hill de la Cruz, asiman Carlo Baldosa. Inasindong para bareta Bert de los Martires.